Halo guys, ketemu lagi dengan Joe Channel. Gimana kabar kalian? Semoga semua dalam kondisi sehat-sehat ya. Hari ini aku mau review untuk sidebox pannier dari Guardian sebagai kelengkapan kita untuk touring. Ini aku pakai yang kapasitas 27 liter ya. Oke, seperti apa bentuknya, kekurangan dan kelebihannya akan kita ulas di video kali ini. Oke, kita buka dulu. Oke, mau kita keluarin dulu. Kemasannya lumayan rapi ya pengerjaannya. Coba kasih lihat sini. Ini untuk yang bagian sudutnya udah dikasih pelindung juga. Atas sudah pakai strap kalau kita mau naruh extra bag. Terus udah dilengkapi bracket ya. Ini yang tipe quick release. Jadi ini bisa kita lepas pasang lebih cepat. Untuk yang satunya untuk kunci-kunci ini bagian dalamnya udah dilengkapi dengan kantong di atas ya. Terus ini udah ada pelindung karet untuk melindungi biar air nggak masuk ke dalam pannier. Terus dalamnya udah dilapisi dengan semacam kayak spons ya, ini kedap air sebenarnya. Ada kunci juga. Ini menurut infonya, oh ya, ini ada tali string juga untuk jaga biar posisi pannier saat terbuka nggak terlepas ya. Kemudian coba kita lihat fungsinya. Oke, untuk tipe yang saya pesan ini tipe yang quick release ya. Dalamnya kurang lebih sama di seperti ini. Ada lapis ya. Ini juga sebelah kisi-kisi dia ada karet juga untuk melindungi dari air. Terus ini ada juga sama kantung juga untuk tambahan penyimpanan. Ada juga tali sling. Untuk satu kunci ini bisa untuk buka semua ya. Ini bisa buka untuk yang sebelah kanan, sebelah kiri, dan juga untuk yang rilisnya ini. Kita coba. Sudah terkunci. Terus ini untuk yang quick release. Ini posisi kunci ya. Nah, bisa juga. Untuk yang sebelah sini nggak bisa terbuka. Nah, sini ini tipenya pengait di sini ya. Ini dia. Jadi kita beli pannier ini ada dua kunci dari pabrikannya sana. Untuk harganya ini ya, untuk kualitas seperti ini Guardian lumayan bagus ya. Ini saya beli dengan harga 2 juta
600 kurang lebih kalau nggak salah. Jadi mungkin itu aja dulu. Udah ada bracketnya juga, kualitas lumayan, dan pengerjaannya rapi ya Guardian. Ini di kisi-kisi sebelah sini, udah strapnya juga udah. Untuk bagian bawah seperti ini, ada juga logo Guardian Adventure. Oke, silahkan di order buat teman-teman yang pengen nambah tools untuk motornya biar makin proper ya kalau untuk touring jarak jauh. Oke, untuk link pembelian saya cantumkan nanti di link deskripsi. Oke, karena sudah kebetulan sidebox pannier sudah terpasang, kan kita coba review ya. Ini untuk cara mengelepas dan memasang untuk sidebox. Ini karena tipe quick release, jadi dia ada pengaitnya di bagian bracket. Setelah terlepas, tinggal kita angkat dikit, ya seperti ini. Jadi untuk lubang di 4 sisi ini itu nanti akan nyangkut di bracket seperti ini. Jadi lebih mudah ya kita nanti untuk memasang dan juga untuk melepasnya. Ya seperti ini. Kalau kita mau memasang lagi, tinggal tekan ke bawah, terus kemudian dorong ke depan dikit, udah ya, dan terpasang dan bisa dikunci lagi. Oh ya, ini udah kita pasang kurang lebih sekitar hampir 3 bulan ya. Kita udah bawa touring dan kita udah melewati juga hujan yang sangat berat sekalipun. Ini tetap kering ya pannier ini. Ini untuk seal yang di kisi-kisinya memang berfungsi dengan baik ya. Jadi saya pernah melewati hujan berat pun tidak tembus sama sekali untuk yang tipe ini. Mantap ini punya Guardian. Kebetulan yang saya pasang di motor Fiction ini yang ukuran 27 liter ya kapasitasnya. Kalau dari samping seperti ini bentuknya. Bagi beberapa orang mungkin cukup lumayan besar, tapi bagi saya ya ukuran seperti ini yang saya butuhkan. Kalau pakai yang 20 liter mungkin kapasitasnya nggak begitu besar, karena saya juga suka bawa barang banyak biar nggak bawa tas, jadi semua bisa masuk ke dalam pannier. Seperti ini tampilan dari belakang. Dari samping, untuk teman-teman yang mungkin pernah pakai produk yang lain atau pengalaman saat pasang pannier, bisa tulis di kolom komentar ya. Mungkin bisa bermanfaat untuk teman-teman yang lain pada saat pengen memasang sidebox di motor touring. Oke, mungkin itu dulu yang bisa saya review hari ini. Terima kasih sudah menonton dan semoga video ini bermanfaat. Oke, see you. Tuhan memberkati.